Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, bainhira governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hakarak halo edifikasaun ba komunidade ne'ebé hela iha rai privadu, tenke fó kompensasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata partisipa konferénsia akadémiku Reflesaun Nasionál, tinan 50 proklamasaun independénsia Timor-Leste, iha salaun UNTL Caicoli, kuarta ne'e. Prezidente dehan bainhira governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hakarak halo eviksaun ba komunidade ne'ebé hela rai privadu, tenke fó kompensasaun, no kompensasaun ne'ebé justu, liuliu ba ema sira ne'ebé kiak para hadi'a sira-nia vida. Rai privadu, rai privadu, tenke iha kompensasaun. Tenke iha kompensasaun ne'ebé justu. Liuliu ema sira ne'ebé kiak ne'e. Ema sira kiak ne'e, ó fó kompensasaun ne'ebé até di'ak liu uitoan para hadi'a sira-nia vida. Agora rai Estadu, mas depois balu okupa tiha. Oh, agora ami mós hakarak kompensasaun. Hei, apá, ita uluk hatene rai ne'e Estadu, ita okupa tiha, hela grátis loos, kontente loos, tinan 30 nia laran. Agora hakarak tan kompensasaun. Ita bele devia fó kompensasaun ba Estadu, tanba hela tinan 20 la selu buat ida. Mas se privadu duni, tenke selu. I liuliu tanba timoroan, osan la tun barak. Emerenciana Pinto, STL News.